Aku cobain dulu ya. Colekin ke bumbunya. Bumbunya harusnya sampai ke dalam-dalamnya. Terus paprikanya bikin ayam kecapnya jadi lebih sedap. Ayam kecap yang enak banget. Cobain bikin yuk.